Пазағы чылда Илбек Чиңіске 75 чыл толар. Танығлығ пайрамға удур тиксі хазнада «Чиңіс ағастары» чӧрім иртірілче. Ол акция хоостыра Россияда 27 миллион хорбы одыртыл парарға кирек. Ана ол син кізінің чуртазын ал парыбысхан хан тӧгістіг чаа. Пу наада Таштыптағы 16-ҷы профессиональнай училищенің стадионында Илбек Ада чаада чатхалған милиция тоғынҷыларының аттарын хумартхылап, харағайлар одыртылды. Ханнығ чаадаң тоғыс милиционер айланмаан. Олар аймах-пасха фронттарда матыр чааласханнар, махачыларын кӧзіткеннер. Чаа соондағы чылларда милициязар тоғынарға фронтовиктер килгеннер. Андағ алты кізі. Оларның аттарын ідӧк хумартхылап саларға чарадығ алылған. Сергей Глотов пабазының, Александр Михайловичтің, харағайын одыртхан. Пабазы прай кӱзін паза пілізін амыр хоных сайбағҷыларынаң кӱрезеріне салған. Вадим Ратманов тізең улабазын хумартхылап салды. Позы ол чол чӧрізінің инспекторы полып тоғынча. Ағазы Иван Савельевич чаадаңар чоохтирға хынмаҷаң. Уғаа пазымнығ, че тоғыста пик сыдырлығ кізі полған. Сын кирек ӱчӱн позын аябаҷаң. Ағас одыртар чӧрімде аймахтың полиция пӧлиинің тоғынҷылары паза училищенің ӱгретчілері паза ӱгренҷілері араласханнар. Прай сӧстер палаларның чӱрегіне кіргеннер, чтобы олар пілгеннер, и оларның чӱректері хайнаннар, чтобы олар сағыннар, что пу улуғ мағат часхы чуртас пирілген ханның пістің алнындағы кем чуртаан поколениенің. Че пу кӱнде архив пічіктерінде ікі кізінің фамилиялары ла халған: Сыргашев паза Бутанаев. Ӱгренҷілер ӱгретчілерінең хада тілег істезіг тоғызын апарарға тимделер. Ам піс аны, вот, ол палаларға чоохтирбыс. Міне, давай піліп алелер, кім ол. Хайда чуртаан, хайди чуртаан, хайда чааласхан, піс аны даа пілбинчебіс, хайда тоғынған. Вот, ну, тоғынғанын даа піс пілчебіс. Вот, аннаңар піди тілчеткен бе хандыра. Вот, чӱрекке даже истіг. Ағас одыртары училищеде наа чӧрім нимес. Пӱӱл май айда Таштып чирінің саблығ кізілерінің паза аймах тилізіне салымнығ хозым иткен кізілернің аллеязы тӧстел парған. Ӱгренҷілер тигір кӧк ӧңніг сыбыҷахтар одыртханнар. «Чиңіс ағастары» акция тізең мынаң мындар узарадылча. Аны хоостыра училище ибіре ам даа хорбылар одыртылар.